Basta dikami maragsakan. Ano kadi pangakay? Kitam di sabontayo na eh. Ay, nagadurmonak, Diyos ko. Iregaluak man tatta ni Cherry. Ta idi Christmas, awan natanggapna nga regalo kaniak. Natini. Kitantayo no ania ti reaksionna, no ma-appreciate na met lang ti itedko kaniana, uray bassit lang nga bagay, no maragsakan isuna. Tugtugaw isuna, Jenny, isu nga itedtayo. Itedtayon. Adda gift ko kaniam. Ina, di regalo. Basta dikami maragsakan. Ano kadi pangakay? Kitam dayta 2024 rin. Imbungbungonmo pay. Makitam la ta ulona nga pang-ahit. Ano ka tatoy? Dandani garo 2024 eh. Nag-ahit kami, ah. Naramay. Basta ag-ahit ka. O, madi kay natoy. Naggalas. At anay na pay ma-appreciate ta regalok met. Lugtam gamin, ah. Ania pang-appreciate-ak, makikita nga, ay! Lugtam! Cute ka, o, adi sapay mo, adi banyo, ay, nababasa pay. Adi mo, adi banyo, sa apay mo nga. Ay, oh, kasi, yaks, nagdurmonak. Dugyot na tani, oh, ania mi atan na? Kay kaniam sa atak, eh. Ay. Ay, agwawar pay dagiti urmoona na, nagbabungbang, nagdugyot ka, oh. Kita mo, kua kami, 2024, eh, nagbalbaliw kami, ah. Pati ata, pakialamam, pakisisidunam. Tanay, na pay ma-appreciate ta regalok. Ania paka-appreciate toy, nausar. Di na ko maluktan. Lukatak-atan, nalukatanan na, dapat ulona, nagdugyot, nagadu. Amo talaga kayat? Madikit, ata, oy. Kakaasinak nga agdigdigos no kano, siak ti sumarsaruno, kitam di sabontayo, sabsabalen, to katapang ko laeng. Siak man pabasolo man, nagdugyot ka, yaks, nagdugyot, nausar pay atoy, oh. Yaks. Nagdugyot. Kitam di sabontayo na eh. Ay, nagadurmonak, nagdugyot ka, oh. Pagpakita mo. Sika lang nagtammak. Basta siak sumaruno nga agdigos kasi ti sabontayo na eh. Ay, kita, pagpantay mo, turmo mo, oh. Nga kanya mata? Ang bukan niya, ata, ate, dug kanya. Ata, ate, kanya, ano, oh. Ata, ate, dug. Kakasi na nga, agsabsabuntoy. Mapan amin ti buok na ti agong ko. Iniwat ko. Kay gumatang ka sarili nga sabon ngamin, ama, di kita daw. Neng, kita dagita sabon. Ay, niya, ni Karen, na nagdugyot. Oh, ay. Kanya mo, dagita na babas. Amo talaga kay tata. Haan. Ay! Ate, tingin niya, ano? Ay! Ang galing na, ate, naminit na kanya. Dugyot ka, sure, nag-ahit ka. Nalamin sika. Marikita, dugyot ka. Ate, te, regalo. Maminsan na lang ko maregaluan. Anak ko maregaluan na saya. At nagdugyot ka, oh. Mala ka din talaga. Kasi naman kayo, ita, dari mo iniinang pangtidamatan, na mga kay ata, dari pa iniinang pangtidamatan, nagdugyot ka. Dapat lang iti regalo, nyo pa ma-appreciate. Dapat ti pabungon-bungon mo. Nagdugyot ka, babae. Babawi, ah. Oh, babawi. Dapat na na. Ang babawi. Mo nga dakortana. Kahit ikaw. Oray na usar ata, oray durmona. Pagtiyaga ka, kahit ikaw. Thank you. Kunam, di ko kayat ang babawi. Katana lagi ti Kuna lang ka rin. Hindi ko ma-appreciate. Kuna lang ko. Talaga ma-appreciate, tumitig ko.